Le chêne du parc détruit. Ne me plains pas, me dit l'arbre. Autrefois, autour de moi, c'est vrai, tout était de marbre, le palais comme le roi. Je voyais la splendeur fière des frontons pleins de César et de grands chevaux de pierre qui se cabraient sous des chars. Je percevais des Hercules, des ébeilles et des petits chais dans les vagues crépuscules que font les rameaux penchés. Je voyais jouer la reine, j'entendais les halalis. Comme grand seigneur et chêne, j'étais de tous les marlis. Je voyais l'alcôve auguste, où le dauphin se conflit, leur majesté jusqu'au buste, l'osant caché sous le lit. J'ai vu les nobles broussailles, j'étais du royal jardin, j'ai vu la chaise à Versailles, comme Satan dans Éden. Une grille verrouillée, du règne de fer, me gardait, car la campagne est souillée par le bœuf et le baudet. L'agriculture est abjecte, l'herbe est vile, et vous saurez qu'un arbre qui se respecte tient à distance les prés. Ainsi parlait sous mes voûtes le bon goût, sobre et direct. J'étais loin des grandes routes où va le peuple incorrect. Le goût fermait ma clôture, car c'est pour lui l'ABC que, dans l'art et la nature, tout soit derrière un fossé. J'ai vu les cœurs peu rebelles, les grands guerriers tourtereaux, ce qu'on appelait les belles, ce qu'on nommait les héros. Ces passants et ces passantes éveillaient mon grondement. Mes branches sont plus cassantes qu'on ne croit communément. Ces belles, qu'on loue en masse, erraient dans les verts préaux, sous la railleuse grimace de Talleyrand des Réaux. Mes héros, grands sous le prisme, était prudent et boudeur, et mettait son héroïsme à la chaîne en sa grandeur. Dans la guerre meurtrière, le prince avait le talent d'être tiré par derrière, par quelque boileau tremblant. La raison d'état est grave, il s'y faisait, par moments, de crainte d'être trop brave, attaché solidement. J'ai vu comment, d'une patte, en ce siècle sans pareil, on épouse un cul de jade, et de l'autre, le soleil. J'ai vu comment grince et rôde, en des pages polissant, l'auteur valet qui maraude, des rimes dans les buissons. Ces poètes à reins graves étaient hautains et hideux, c'étaient des triboulets graves. Ils chantaient, et chacun d'eux, pourvu d'un honnête lucre, sa splendeur émaillée. Parnasse en pain de sucre fait partie ton dutier. Ces êtres, tordant la bouche, jetant leur voix en éclats, prenaient un air très farouche pour faire des vers très plats. Dans Marly qui les tolère, ils marchaient hagards, nerveux, les poings crispés, l'œil colère, leurs phrases dans leurs cheveux. À la valière boiteuse, ils donnaient Chypre et Paphos, et leurs phrases étaient menteuses, et leurs cheveux étaient faux. Toujours, même en un désastre, les yeux étaient éblouis. Le grand Louis, c'était l'astre. Dieu, c'était le grand Louis.
Bossuet était fort pleutre, Racine inclinait son verre, Corneille seul, sous son feutre, regardait Dieu de travers. Votre race est ainsi faite, et le monde est à son gré, pourvu qu'elle ait sur sa tête un Olympe en bois doré. La Fontaine offrait ses fables, soudain, autour de lui, les courtisans, presque affables, les ducs au sinistre ennui, les bravilles, les freineuses, les tavannes teintes de sang, les altesses vénéneuses, l'affreux chandelier glissant, les louvois nés pour proscrire, les villes chamillards rampants, gais, tournaient leur noir sourire vers ce charmeur de serpents. Dans le parc froid et superbe, rien de vivant ne venait. On comptait les brins d'une herbe, comme les mots d'un sonnet. Plus de danse, plus de ronces, comme tout diminuait. Le nôtre filait quinconce, et Lully le menuait. Les ifs, sur les quais rébêtes, semblaient porter des rabats. La fleur faisait la courbette, l'arbre mettait chapeau bas. Pour se luer dans les plaines, le phébus sacré dans Reims, on donnait aux pauvres chênes des formes d'alexandrins. La forêt, tout écourtée, avait l'air d'un bois piteux qui pousse sous la dictée de Monsieur l'abbé Batteux. Les rois criaient qu'on fracasse et qu'on pille, et l'on pillait. À leurs pieds, la dédicace, muse en carte, souriait. Cette muse préalable, habile à brûler l'encens, même le moins vraisemblable, tirait la manche au passant. En gardant le seuil d'ivoire, du dieu du sacré vallon, vendait pour 12 sous de gloire à la porte d'Apollon. On traquait les calvinistes. Moi, parmi tous ces fléaux, j'avais dans mes branches tristes le peigne de Despréaux. J'ai vu ce siècle notoire, où la maintenant sourit, si blanche qu'on le peut croire, femelle du Saint-Esprit. Quelle féroce colombe! Puis j'ai frémir d'Aubigné, quand sur son nom, dans sa tombe, l'édit de Nantes a saigné. Tout s'offrait au roi, les armes, les amours, les cœurs, les corps. La femme vendait ses charmes, le magistrat ses remords. La cour, peinte par Brantôme, reparaît pour Saint-Simon. Derrière leur roi fantôme, rit le confesseur démon. Tout ce temps-là m'importune, des fadeurs ou des venins. La grandeur de leur fortune répétissent encore ses nains. On a le faux sur la nuque, il règne bon gré mal gré. Après un siècle en perruque, arrive un siècle poudré. La poudre à flot tourbillonne sur le bon peuple sans pain. Voici qu'à Scapiglione succède par l'impimpin. L'art se poudre, c'est la mode. Voltaire, au fond peu loyal, offre à Louis XV une ode, coiffée à l'oiseau royal. La monarchie est bouffonne, la pensée a des bâillons. Au-dessus de tout, plafonne un règne en 3 cotillons. Un beau jour s'ouvre une trappe, tout meurt, le sol a cédé. Comme un voleur qui s'échappe, ce monde s'est évadé. Ces rois, ce bruit, cette fête,
Tout cela s'est effacé. Pendant le pourtour de ma tête, quelques mouches ont passé. Moi, je suis content. Je rentre, dans l'ombre des yeux jaloux. Je n'ai plus la cour, j'ai l'antre. J'avais des rois, j'ai des loups. Je redeviens le vrai chêne. Je crois sous les chauds midi. 89 se déchaîne, dans mes rameaux enhardis. Trianon, vieux sans la rance. Je renais au grand concert, et j'appelle délivrance ce que vous nommez désert. La reine eut l'épaule haute, le grand dauphin sur le pied bas. J'aime mieux Grosjean qui saute, librement dans son sabot. Je préfère au Léonore, qui introduisait les danjous, les bons gros baisers sonores de mes paysans rougeaux. Je préfère les grands souffles, les bois, les champs, fauves-abris, l'horreur sacrée aux pantoufles de Madame du Barry. Je suis hors des esclavages. Je dis à la honte, assez, j'aime mieux les fleurs sauvages que les gens apprivoisés. Les hommes sont des ruines. Je préfère, au beau printemps, des fiertés pleines d'épines à ces déshonneurs contents. J'ai perdu l'aura que l'or, jasant avec le bouffleur, mais je vois plutôt éclore dans les grands abîmes clairs. J'ai perdu Monsieur le Nonce et le monde officiel, et Dantin, mais je m'enfonce, toujours plus avant au ciel. Décloîtré, je fraternise, avec les rustres souvent. Je vois donner par Denise ce que ces limens vend. Plus de fossés, rien n'empêche, à mes pieds, sur mon gazon, que Suzon morde à sa pêche, et Mathurin à Suzon. Solitaire, j'ai mes joies. J'assiste, témoin vivant, dans les sombres clairvoies, aux aventures du vent. Parfois, dans les primes verts, court quelque enfant de 15 ans. Mes vieilles ombres sévères aiment ses yeux innocents. Rien ne part un paysage, sous l'éternel firmament, comme une fille humble et sage, qui soupire obscurément. La fille aux fleurs de la berge parle dans sa belle humeur, et j'entends ce que la Vierge dit dans l'ombre à la primeur. J'assiste aux germes, à la sève, au nid où s'ouvrent des yeux, à tout cet immense rêve de l'hymen mystérieux. J'assiste aux couples sans nombre, au viol dans le ravin, de la grande pudeur sombre, par le grand amour divin. J'assiste aux fuites rapides de tous ces baisers charmants, l'onde des cœurs dans ses rides, les souffles sont des amants. Cette allégresse est sacrée, et la nature la veut. On croit finir, et l'on crée. On est libre, et c'est le nœud. Pour jardinier la pluie, l'ouragan pour émondeur, je suis grand sous Dieu, j'y suis, ma cime à la profondeur. L'hiver froid est sans rosée, mais quand vient avril vermeil, je sens la molle peser du printemps sur mon sommeil. Je le sens mieux, étant libre. J'ai ma part d'immensité. La rentrée en équilibre, ami, c'est la liberté. Je suis sous le ciel qui brille pour la reprise des droits, de la forêt sur la grille et des peuples sur les rois. Dieu, pour que l'Éden repousse, frais, tendre, un peu sauvageon, presse doucement du pouce ce globe, énorme bourgeon. Plus d'un roi, Dieu me pénètre, car il faut, retiens cela, pour qu'on sente le vrai maître, que le faux ne soit plus là. Il met, lui, l'unique Père, l'éternel toujours nouveau, avec ce seul mot, espère, toute l'ombre de niveau. Plus de caste, un ver me touche, l'hysope aime mon orteil, je suis l'égal de la mouche, étant l'égal du soleil. Adieu le feu d'artifice et l'illumination, j'en ai fait le sacrifice, je cherche ailleurs le rayon,
d'auguste apothéose, me cachant les cieux jadis, remplaçait, dans des feux roses, Jéhovah Paramadis. On emplissait la clairière, ces lures qui, soudain, font sur les pieds de derrière, tressés dans l'ombre le daim. La vaste voûte sereine n'avait plus rien qu'on pût voir, car la girandole gêne l'étoile dans l'arbre noir. Il sort des feux de Bengale, une clarté dans les bois, fier et qui n'est point l'égal de l'âtre des villageois. Nous étions, chênes, ormes et trembles, traités en pays conquis, où se débraillent ensemble les pétards et les marquis. La forêt, comme agrandie par les feux et les zéphyrs, avait l'air d'un incendie de rubis et de saphirs. On offrait au prince, au maître, beau, fier, entouré d'archets, sa lumière, sœur peut-être, de la torche des bûchers. 100 000 verroteries jetaient, flambant l'air vif, dans le ciel des pierreries et sur la terre du suif. Une gloire verte et bleue, qu'assaisonnait quelque froid, faisait là-haut une queue de pan en l'honneur du roi. Aujourd'hui, c'est un autre âge et les flambeaux sont changeants. Je n'ai plus d'autre éclairage que le ciel des pauvres gens. Je reçois dans ma feuillée, sombre, aux mille trous vermeils, la grande nuit étoilée, populace de soleil. Des planètes inconnues posent sur mon dôme obscur, et je tiens pour bienvenue ces coureuses de l'azur. Je n'ai plus les peaux de soufre d'où sortaient les visions. Je me contente du gouffre et des constellations. Me déroge, et la nature, foule de rayons et d'yeux, m'attire dans sa roture, pêle-mêle avec les cieux. Cependant, tout ce qui reste dans l'herbe où court le vanneau, et que broute l'arne agreste, du royal siècle agit en nous. Tout ce qui reste des gerbes, de jupins, de ces mêlées, des dieux, des gloires superbes, un peu de carton brûlé. Dans les ronces paysannes, au milieu des verres luisants, les chandelles courtisanes et les lustres courtisans, les vieilles splendeurs brisées, les ifs, nobles espions, leurs altesses les fusées, mes seigneurs les lampions. Tout ce beau monde me raille, éteint, orgueilleux et noir. J'en ris, et je m'en canaille, avec les astres le soir.